celoročnými pneumatikami sa stretávame v našich porovnávacích testoch už nejakú tú sezónu, ale prvýkrát som sa rozhodol vyskúšať tieto pneumatiky na svojom aute. Inšpirovala ma k tomu uplynula zima, kedy sme s Caravelou vyslovene na snehu najazdili veľmi málo, len pár kilometrov, a tiež ma k tomu inšpirovali uplynulé dni, kedy častokrát teplota stále klesne pod nulu, stále sa drží na bode mrazu a potom cez deň teplota stúpa. Neustále sa to počasie strieda, teraz v marci, v apríli. Raz je cez deň 20 stupňov, potom sú zase 4 stupňové mrazy v noci. A tie zimné pneumatiky na aute ešte stále človek nechce prezuť, pretože čo keď sa stane, že vybehne niekde mimo Slovenska, kde bude naozaj zima, kde ten asfalt bude studený. Zase pri tých 20 stupňoch Celzia tie pneumatiky strašne trpia zimné, strašne sa opotrebovávajú. No a to je práve živná pôda pre celoročné plášte. Vybral som si model jeden z najlepších, čo vychádza v našich porovnávacích testoch, Continental All Season Contact. Trochu sú vylepšené technológiou ContiSeal, pretože túto technológiu som mal aj na zimných pneumatikách a považujem ju za veľmi praktickú. Je to tá vnútorná žuvačka, žuvačková hmota, ktorá vlastne funguje ako samozacelovacia technológia v prípade, že dostanete nejaký kliniec, niečo prepichne zhora dezen. Funguje to len na túto vrchnú styčnú plochu dezenu, keď z boku prepichnete pneumatiku, tak tam to nefunguje, pretože tá žuvačka je nanesená z vnútornej strany. Podrobne som túto technológiu predstavil minulý rok v samostatnom videu, ktoré nájdete v archíve. Zároveň toto prezúvanie je pre mňa príležitosť, taká skúška správnosti, pretože už pred 2 rokmi som zimné pneumatiky pre Caravelu objednal, teda kúpil s touto technológiou ContiSeal, a bol som veľmi zvedavý, či náhodou počas toho užívania som nemal nejaký defekt, o ktorom by som nevedel, pretože tá žuvačka by mala vedieť zaceliť gumu bez poklesu tlaku. S poklesom tlaku som nemal problém na mojich pneumatikách, naozaj to vnútro je čisté. A hlavne tiež skúška správnosti. Táto žuvačka alebo táto hmota by mala vydržať pružná, taká žuvačková lepiaca 10 rokov. Tieto pneumatiky majú 2 roky, odjazdené 2 zimné sezóny a naozaj lepí to rovnako ako tá nová hmota. Tá nová hmota v nových pneumatikách je viac lesklejšia, ale čo sa týka lepivosti, tak je to rovnako hnusne lepivé ako v tých nových. Takže funguje to super, zatiaľ dobre. Uvidíme, ako dlho tieto pneumatiky budem mať. Dezen má zatiaľ stále niečo vyše 5 mm. Tu máme taký vyslovene presný merač. 5,6, 5,7 tam bolo. Čiže minimálne ešte jednu zimu by mali vydržať. So zimnými pneumatikami by ste mali jazdiť do 4 mm vrstvy. Takže toto je ešte v pohode, aj keď teda na nich vidno, že už sú značne ojazdené. A ešte si zmerajme, koľko majú nové pneumatiky ContiSeal, aká tam je výška dezenu, aby sme to vedeli potom porovnať presne o rok, že o koľko sa napríklad za rok opotrebovali. Tak je to nejakých 8 mm, to je celkom slušné. Dobre, tu je 7,8, vnútri bolo 8, tu na kraji behuňa je 7,8, čiže do 8 mm. Nedávno Caravela oslavila 2 roky, čo skoro dosiahneme 50 000 km, no a pred pár dňami som menil prvýkrát brzdové obloženie pri 48 000 km. Doštičky sme vymenili kompletne všetky, vpredu aj vzadu. Predné kotúče sme museli trochu zbrúsiť, tie ešte chvíľu vydržia. Keď auto bude mať 50 000 km, tak urobíme si také prvé zhrnutie po 2 rokoch. Ja viem, že vám sľubujem ďalšie video s Caravelou už dosť dlho, ale pri tej 50-ke sa k tomu dostaneme a povieme si aj viac vecí o aute. Silovanie pneumatik pre Caravelu v mojom rozmerení je štandardná, bežne dostupná vec.
Ja som si o to požiadal vo fabrike v Českých Otrokoviciach kvôli testovaniu, aby sme mali nejaké informácie, nejakú skúsenosť s touto technológiou. Preto som to mal aj na zimných pneumatikách a teraz idem to skúšať na celoročných. Verím, že sa mi podarí konečne stretnúť nejaký klinec. Človek v bežnom živote klinec stretnúť nechcel, ja práve chcem, pretože chcem to vyskúšať, ako to v praxi funguje. Keď sa to nepodarí, tak to vymyslíme nejako schválne. Celoročné pneumatiky sú len jedna z aktuálnych pneumatikárskom biznise. Tých noviniek je podstatne viac, preto keď sa nachádzame vo fabrike Continental, poďme si o nich porozprávať viac. Prvou aktuálnou témou v pneumatikárskom priemysle sú celoročné pneumatiky, tzv. Univerzálne, o ktorých rozmýšľa stále viac Slovákov, hlavne kvôli cene. Poďme ale na úvod najprv do histórie, prečo pred tými 40 rokmi vznikli celoročné pneumatiky. Celoroční pneumatiky hlavne vznikli proto, aby řidič nemusel měnit mezi letními a zimními plášti. No a v podstatě v té řadě barumek historické v socialismu už OR6, 36, každý bral za vlastně takové celoročky. 34, to byl design, který měl takový jakoby stromeček, takže lidi stejně jezdili celoročně na těch pláštích. Áno, auta vtedy nič nevážili, boli lahučké, úplne to stačilo. Rýchlosti nebyly veľké a v okamžiku, kdy niekto jel do hor, tak akorát bral řetazy, aby vyjel prípadne. Áno, ale legislatíva sa zmenila, legislatíva všetko upravila. V minulosti, keď začali celoročné pneumatiky, ľudia to skôr brali ako taký vtip, že vlastne tie pneumatiky nefungovali ani v lete, ani v zime. Kam sa za uplynulé roky posunul vývoj? Tak vývoj se posunul velmi a je pravda, že za těch posledních 20 let se změnily jak směsi, dezény, lamely a dneska se ty celoroční pneumatiky posunuly tak, že jsou velmi blízko zimním pneumatikám v zimě a taktéž velmi blízko letním pneumatikám v létě. Takže dá se říct, že pro ta auta, která najezdí méně kilometrů, 5-10 tisíc za rok, může být ta celoroční pneumatika ideální i proto, že u těch 200 pneumatik, když najede málo kilometrů, tak po těch 4-5 letech ten design začíná tvrdnout, nefunguje už tak, jak by měl. Kdežto, když bude mít celoroční pneumatiku, kterou za ty 4-5 let obmění, protože už je ojetá, tak bude mít pořád čerstvý design a ten bude fungovat lépe roční, dvouroční all-season design, než třeba zimní pneumatika po 6-8 letech. Ľudia v domnení, že malým nájazdom kilometrov niečo ušetria, teda vlastne neušetria, pretože guma stárne tvrdne a jednoducho tie pneumatiky majú svoju životnosť. Možná ja bych tady doplnil, co je dôležité. Lidé stále vyžadují ty úplně nejčerstvější pneumatiky vždycky po prodejci, že chtějí pneumatiky nejlépe rovnou od lisu. Takové pneumatiky nejsou, protože tím, že vyrábíme velké množství, tak je to jiný biznis než u nových automobilů, kdy si objednáme auto, zaplatíme zálohu, oni nám ho teprve vyrobí a za půl roku, dneska i za dva roky dodají. U pneumatik musíme mít ty pneumatiky na skladě, takže se vyrábí dopředu a většinou ta pneumatika je třeba rok, dva stará při dodání. Tam ale není problém, protože ta pneumatika nám nestárne tím, že je nová, ale začne nám stárnout až při prvním použití, při prvním kontaktu s vozovkou a tam potom hrají ty roky používání větší roli a pak se nám mění ty vlastnosti až používání. Čiže kolko by se mala používat ty 4 roky, keď se obuje? Ano, standardně to vždycky bylo pravidlo 4 v podstatě u zimních pneumatik a tam jeden z parametrů bylo 4 sezóny zimní. V čom je odlišný design celoročnej pneumatiky od klasických letných a zimných pneumatik? Je napríklad nejakým spôsobom vyšší, mohutnejší, aby dlhšie vydržal, že musí vlastne zastupovať aj letné zimné pneumatiky? V čom je ten rozdiel? Obvykle spíše ty dezény těch celoročních pneumatik jsou méně lamelované než ty zimní dezény. Jo? Je to dáno tím, že potřebujeme, aby ten blok byl kompaktní v létě, aby se nám příliš neohýbal, tak aby ta pneumatika zabezpečila ty dobré vlastnosti i v těch letních měsících. A směs
může být různá, mají na to různí výrobci různé filozofie, ale řekněme, je blíže k té zimní směsi než k té letní směsi. V minulosti takou všeobecnou slabinou celoročných pneumatik boli hlavne brzdné dráhy na suchom asfalte. Zmenilo sa niečo za posledné roky? Áno, je to dáno práve tým, jak sa k tomu staví rôzni výrobci, kdy niektoré koncerny to staví tak, že je to letní pneumatika s minimem zimních vlastností, tak aby splnila legislativu a sněhovou vločku v hoře, která je dneska už v některých zemích povinná. Někteří výrobci se přiklání k tomu, aby ta celoroční pneumatika byla blíže k zimním plášťům, dokázala nám dobře fungovat právě v tom zimním počasí, na sněhu, na ledu a pak samozřejmě na té suché dráze může mít trošku delší ty brzdné vlastnosti. Tam jde o to, jestli člověk spíš vidí celoroční pneumatiku blíže k té zimě anebo blíže k tomu létu. Pre koho je ideálne kúpiť si celoročnú pneumatiku, keby sme mali nejakým spôsobom špecifikovať typického zákazníka? Tak typický zákazník na celoroční pneumatiku, ten, ktorý najede menej kilometrů, ktorý jezdí převážne ve městech, kde sa dá očekávať v podstate údržba, to znamená, i když sněží, ta vozovka je uklízená, není tam celoročne led a sníh, to znamená, ten, kto bydlí v horách, jednoznačně by měl jít na zimní pláště. Ten, kdo bydlí ve městech, třeba velkých městech, Bratislava a podobně, tak celoročka mu vyhoví. A ti lidi, kteří nejezdí často do hor, třeba na lyžovačku, pokud jezdí často do hor zimních středisek, tak tam zase by měl volit spíše ten zimní dezen. Ďalšou slabinou celoročných pneumatík v minulosti bolo, že fungovali väčšinou na tých menších, ľahších autách. Že čím väčšie, čím ťažšie auto, tak tým to dávalo menší zmysel. Kam sa posunul vývoj v tejto oblasti? I tady sa vývoj posunul. Samozrejme i s ekologií, s trendy ekologickými sa tam posunujú i výrobci vozidel. Dneska třeba Volvo obouvá celoroční pláště už z první výbavy. Nazývá je jako green pneumatiky, zelené pláště a používá celoročky pro celoroční použití třeba na nových Volvech, což jsou velké modely. Stretol som sa na elektrickom Volve presne s takýmito pneumatikami pri štvorkolkách, ale tam majú označenie, že sú špeciálne pečené pre elektromobily. To je zase iná téma, ktorej sa v budúcnosti budeme venovať, pretože rozvoj elektromobilov prináša zase iné trendy, keďže tie auta sú ťažšie, mohutnejšie. Je ale rozdiel tiež medzi celoročnými pneumatikami pre klasické spalovacie auta a tým pádom elektromobily, že majú menší valivý odpor. Trend elektromobility a vůbec všech výrobců i spalovacích automobilů nebo automobilů se spalovacími motory je ten, že chtějí co nejnižší valivé odpory. U elektromobilů to slouží prodloužení dojezdu, to znamená té dráhy, kterou auto ujede. U spalovacích motorů zase snížení emisí CO2, což musí ti výrobci snižovat, protože platí penále za to, když nedodrží těch 90 gramů, které mají dneska v legislativě. S tím souvisí i nový trend a nový modelový rad Ultra, který jste uvedli nedávno na trh s dlhším dojazdem. Pre které automobily tento modelový rad ponúkate? V podstatě Ultra rodina je trošku výjimečná v tom spektru pneumatik Continental a je to pneumatika, která prodlužuje dojezd, to znamená zvyšuje kilometrový výkon pláště u dodávkových vozidel až o 70%, u osobních vozidel taktéž se bavíme v řádu 50-70%. A je to zase ten trend zanechání co nejnižší uhlíkové stopy, to znamená maximalizace kilometrového nájezdu, minimalizace otěru těch drobných částic, které z pneumatik zůstávají na vozovce a kolem vozovky. To je ďalší trend vlastne, keď sa dostaneme pri elektrických autách na nulovú CO2, tak potom vstupujú do hry pneumatiky, ktoré nechávajú určitý popolček vlastne po sebe.
Ako je to dosiahnuté, akou technológiou, že vlastne tie pneumatiky viac vydržia? Sú speciální nové směsi, které jsou lépe odolné proti oděru a tudíž vlastně se maximalizuje kilometrový výkon, ale samozřejmě souvisí to i s otiskem stopy, tak aby byl rovnoměrně rozložený na vozovku, aby ta pneumatika měla co nejmenší tlaky, neodírala se v některých místech víc. Ono je tam totiž rozdíl, není to jenom pryč, která zůstává, ale nazývá se to tire road wear particles, neboli v podstatě nám zůstávají částečky pryže z částečky té silnice a kamínku, které na té silnici jsou, a ty nám zůstávají právě v tom okolí. A nestrácajú pneumatiky potom tie svoje klasické vlastnosti, ktorými ste sa prezentovali doposiaľ, že výborné vlastnosti na vode, výborné brzdné vlastnosti. Do akej miery potom sa uberá v tejto oblasti? Tady sa príliš neubírá. Bohužel ten trend je takový, že nemôžeme ubrať z týchto vlastností a Continental je známy práve tou svou bezpečností, to znamená zaměření na krátké brzdné dráhy, na vynikající handling. A třeba řada Ultra je v brzdných drahách na mokru v kategorii A, stejně jako řada Eco nebo řada Premium. To znamená, brzdné dráhy na vodě jsou odpovídající těm nejlepším produktům. Premeňme na čísla ty dojazdy. Koľko kilometrov najazdili auta s bežnými pneumatikami doposiaľ a koľko teraz s modelou auta, teda s rodinou Ultra? To je velmi složitá otázka, protože žádný výrobce vám neřekne, kolik pneumatika ujede. To je jediné místo, kde garantují nějaký dojezd, je Amerika. A většinou mají problémy, že ty produkty to nenajedou, protože ten dojezd nezávisí pouze na té pneumatice samotné, ale samozřejmě na vozidle, na nastavení geometrie, což je první parametr, který vám ovlivní rychlost opotřebení, nepravidelnost opotřebení a samozřejmě na řidiči a jeho jízdním stylu. Taktéž na tom, jestli jezdí pouze po městě, anebo jezdí dálkové trasy. Těch parametrů je tolik, těžko říct, že na této pneumatice ujede řidič třeba 30, 50, 100 tisíc kilometrů, protože jeden řidič dokáže najet 50, druhý třeba jenom 20 tisíc. Opravdu tam těch parametrů je tolik, že v Evropě garanci životnosti žádný výrobce není schopen dát. Rodina Ultra sa vyrába už v dostatočnom počte rozmerov pre osobné užitkové auta, alebo stále sa to rozvíja? Rozvíjí sa a nová rodina Ultra prišla vlastne již na podzim v tých dodávkových vozidlech ako celoroční pneumatika. Teď na jaro sme predstavili vanovou pneumatiku na dodávky taktéž v tom letním dezénu a pro osobní vozidla, taktéž máme tu rodinu Ultra, dá se říct, v širokém spektru rozměrů. Postupně nabíhají a v průběhu letošního roku jsou a budou k dispozici. Ďalšou ekologickou témou, do ktorej sa zapája stále viac firiem, je udržateľnosť, recyklované materiály. Firma Continental sa zaviazala, že do roku 2040, myslím, chce byť emisne nulová. Čo to prinesie? Začali ste s prvými pneumatikami, jednu tu aj máme, na ktorej je to logo, že vlastne boli tam použité materiály z recyklovaných PET fľaš. O čo ide, ako sa tá technológia volá, vlastne ako vzniká taká pneumatika? Každý výrobce se snaží postupovať v tých moderných trendech, což je udržiteľnosť, ekologičnosť. Koncern Continental se snaží jednotlivé materiály dělat tak, aby byly recyklovatelné plně, aby byly ekologické a právě abychom zanechali nulovou uhlíkovou stopu. Z těch prvních kroků byla změna třeba textilních kordů u osobních plášťů na ekologické kordy, to znamená kordy, které mají díky novým impregnacím tu udržitelnost na 100%, neboli dají se plně recyklovat. A přichází další trend, kdy vlastně ty textilní kordy jsou vyráběny z těch PET lahví, kdy díky recyklaci těch PET lahví a tady v
tomto případě to nazýváme upcyklací, protože se nepoužívají znovu pro výrobu PET lahví, ale pro výrobu právě textilních kordů. Takže už děláme první produkty, které mají tyto materiály v sobě a zase vyzbíráváme právě ty PET lahve z toho životního prostředí, protože ty plasty dneska vidíme všude, takže chceme vlastně díky tomu přispět k té recyklaci a likvidaci těch plastových lahví. To sú korty, to sú bočnice. Ako bude postupovať ten vývoj ďalej? Čo ďalej bude recyklovateľné? Dá sa napríklad dezen vytvoriť z nejakej alternatívy? Dneska už se mluví o plnivech, které jsou plně ekologické. To znamená, saze, silika budou nahrazovány vlastně plnivy, které budou plně recyklovatelné, které nebudou ubližovat životnímu prostředí. Mluví se o materiálech třeba ze slupek rýže a podobně, takže to jsou trendy. Pokud se bavíme o nákladních pneumatikách, ocelové kordy se mění tak, aby byly zase plně recyklovatelné, to znamená, aby se daly plně zpracovat. Pokud se podíváme na běhounové, bočnicové směsi, tak Continental už před mnoha lety přišel s technologií, kdy využíváme pampelišky, slovensky půpavy, právě proto, abychom dokázali vlastně získat přírodní kaučuk přímo tady. Nemuseli jsme pak řešit transporty z Asie, někde z Malajzie, kdy už tím to vlastně utrpí ta příroda sama o sobě díky přepravám a budeme schopni vlastně vyrábět z těch půpav přírodní kaučuk tak, abychom dokázali vyrábět jak letní, tak zimní dezény. V akých modeloch je použitá technológia recyklovaných PET fliaš? V akých si to ľudia môžu kúpiť, keď chcú byť ekologickí? V současnosti máme tyto technologii použitou v Ecoline, to znamená EcoContact 6, a máme ji použitou v All Season Line, to znamená celoročních pneumatikách, které mohou běhat celý rok. Táto pneumatika Continental All Season Contact vyzerá presne rovnako, aké plášte mám obuté na svojom aute, s jedným rozdielom, že tu už na bočnici máme pečať, ktorá odkazuje na recyklované materiály, čiže v prípade tejto pneumatiky už bola použitá technológia recyklovaných PET fliaš. A takto vyzerá jeden z členov novej rodiny Ultra Contact, teda pneumatika s predlženým dojazdom. Ide o model pre osobné autá. Pozrite sa, akú masívnu zahladenú bočnicu má táto pneumatika. Jednou z jej výhod je nielen dlhší dojazd, ale aj pevnejšie boky, odolnejšie proti poškodeniu. Čiže tieto pneumatiky by mali mať podobné vlastnosti na boku dezenu ako terénne offroady, ale to už preháňam. Ale v súvislosti vlastne s tým nájazdom ide ruka v ruke aj odolnosť. Túto pneumatiku kúpite len v aftermarkete, teda ako náhradnú. Nestretnete sa s ňou v prvom výrobe na novom aute, pretože výrobcovia idú hlavne po ekopneumatikách s valivým odporom kategórie A. Táto pneumatika má valivý odpor kategórie B, ale zase lepšie vlastnosti, nižší valivý odpor ako Premium Contact od Continentalu.